Halo. Ja bi se udala, ja bi se udala, ja se moram udati, ne mogu izdurati, ja se moram udati, ne mogu izdurati. Ej, moja seko, Marga, mogla se ti udada s čela? Da budeš se duvala, pravila se sve bolja. Ovog hoću, ovog neću, žaba ti je sad verem. Nesta Luco, ja nisam lijepa ko ti, možda me niko nije čeo. Pa znam ja da si imala mušterija. Jel te čeo Roka Surgunovća? Al ne, dug mu nos. Pa te čeo Mata s vraka, al nećeš ti ni njega, on krči tuđe obave. Eno i tebi. A što to tebe toliko sekira što se ona nije udala, ha? A mamo, što me sikira? A ostani meni ovdje na grbači. Ma Javona, sve ti znaš. Al se ubodo. Al se ubodo, jebem ti sve osim sveti. Od kad smo uveli ovu struju, ne vidla sam. A i ove ću djede tire jednog dana sve popal. Ja. Znaš ti šta, baba? Gdje ti udoli kad ti lijepo kaže? Nemoj ti zajebavat. Kad kupiš nove, ti slobodno zapali. Pa znam ja šta je dobro. Nego, gdje ti to kidiši? Znaš da ti sin danas mogo doći iz Austrije. Evo ovdje lijepo piše u pismu kod mene, evo. Ma jel to u tebe pismo od Jozi? Demba, pročitaj još jednu. A čitao sam ti ga bona 10 puta do sada. I uvijek smoliš kad čitam, ne neću. Demba, pročitaj još jednom, neć plakat kad kajem. A Bože me sakloni dosadne babe. Ajde, gdje? Pročitaj ću ti kad stolko navala. Gdje? Odo ja napolje igrat. Ajde igraj se, ajde. Ma ne barači, bit će ručak, vidi ga. Čekaj, Peca, idem i ja, oda dat krpcima. I da znaš, Nesta Luco, neću ti bona još dugo bit na grbači. Otići ja u Austriju, koji je komšinca Ljuba. I o njoj svako laju, a eno sada bolije, prava gospoja. Hvala seko, Marga, da hoćeš već jednom i otići. Čutiš li ti, baba? Čutim, gdje? Ajde. Faljen Isus i Marija Sveta. Evo pisma iz daleka svijeta. Liebe Vater, Mutter, niks da mi budeš zabrinuta. Evo dobi malo cajta da napiše pismo. Fata Mutter i ti Nesta Luco. Dugo se vidjeli nismo. Desnom rukom pismo piše, a ljevicom suze briše. Kako ne bi tužan bio, sve sam vas mnogo poželio. Eto je sam ja rekao da ćeš ti opet smoliti. Ma neka, pa čitaj dalje. Ja. Liebe Vater, jel nikla šenica? Za žencu pita. Jel pita za me komšinica Ljuba? Raspušćenica? Kako mali Pejca u školi? Ađa ga Joza
Lazo mnogo voli. Maja rano si kirasi za pejci kako je u školu. Ko god želi čuti za me, šaljem pozdrave preko grane. A sad se u krevet poći mora, ništa više do vašeg odgovora. Vita, jela, zelen, bor, molim brzi odgovor. I još nešto, kad se sjeti, dolazim tamo iza sviju sveti. Eto, čula si baba, to bi moglo biti baš danas. Ma neće Bona, ja mislim da će on doći. I ako doće onim vozom večeras u 5. Ja, mor bit. Nego čujem, ona pita za komšinicu Ljubu, dolazi iz Tirola. Ma bježi, raspušćenca, nesreća teksira, šta će mu ona? On naki momak, pa nema ga u 9 sela. Ja. Nego ona, mamo, šta fali ni bratu i Ozan je više mlad. Ma ja, sve ti zna. Baba! Baba Lando! Nebo. Oj. Daj bakšiš i džađa i Ozan. Oj, Pa šta ne iđe brata Loza? Oj Boga, pomogu koliko je kuvernu donio kad mi nije dijete sad. Oj ljudi moj. Evo šećerke. Evo ga. Ide naš Jozo. Ide nam Jozo, čekamo mi. Fata, Muta, Nestaluco, guten Tag. Uvijek hvaljeci. Pa mi brata taman gatamo da bi mogu doći onim vozom večeras u 5. Pa s čijem si već došao? A s čim sam došao? A s čim dolazi gospoda? Pa s čime? Ksijem iz Vinkovaca. Ma nemoj, ajde uđi sjedi, ajde. Aj, sjedi, sjedi. Sjedi. Pa kako si mi sine doputovo, jesi se susto? Gut Muta, dobro, pocetan. Ti sam došao. Ma dug put volan do te Austrije, čovjek se ustane gore nego da je tu radi na baušteli. Ma daj ti brata malo uzmi, gdje odmoriti. Prost, Živio. put šljivovic. Naša domaća, no, ove smo je godine pekli. Ergut. Pa brato, Jozo, gdje ti je Fata, je li došla s tobom? Pite, Nestaluco? Ma nije pita, ja varim krvavcu. Niks Nestaluco. Niks krvavic. Ne pitam te to. Pa ništa ni ne razumijem. Nego Švabe, kad nešto dobro ne razumiju, oni kažu pite, a to ti znaš i znači, a? O, vražije Švabe, ajde ja nešto naučim da ne budem posve bedua, kad me moj tunjo odvede u tu Austriju. Pa ti nešto, brato, tamo u pismu pišeš, ovako, Fata, pa Muta, pa ja mislim imaš neku Fatu. Hajde, ko što je nekrštena, Bože me oprosti, pa još i Mutava. O, Bože. Deutsch sprechen, Nestaluco, Deutsch sprechen. Pa gdje ću bratat kad ne znam? Ja ću ti objasnit. Fata, to ti na švapski znači tato. Ja. A Muta, to ti Nesta znači mama. Ma ić. O, ljudi. Nu, vidu ja i otac žensko. Aha, majka, Bože mi oprosti, Mutava, nje piče Muta. Svašta.